Hello guys, Jona Biji YouTube channel so takamém kumríksudung. Odokké guys, ngo ega dingkila layoki silo ngo recipe ako bonaiye, odokké kapé bonaiye nolum sin léngkanye ngo video sém nolu skip mapé end katul lubilang. Odokké guys, nolu kabek dupé ega díném ngo mojapé boil la matubong, mane boil gel dop lagidag ega díném. Odokké sé guys, layém sin ngo lanin sula matubong. Nolu kabegai dupé lai sé aipé dokandag. Odokké guys, kato sé ngo layém írpula matung. Odokké ngo kangkanopé írpul matubong. Mojadag lai sé sin, kumulian laiye. Odokké guys, supak ngo kerahi dém tísa líktakbong. Odokké supak ngo kerahi dém poki mogel tulangém siné pílíktakbong. Odokké guys, nolu mérupé je kerahi sé aipé yakada émna sém ngo ímí dosin use dag. Odokké guys, supak ayap tulang poki kabong. Odokké supak ngo piyaj ém líkdubo. Tulang ngo ajoko pílíktang, mane bojeko pílíkma, ega dín dokké émpai tulang lendagai. Émpila ngo tulang ém ajoko pílíktung. Supak piyaj sin nukabo, odokké guys, supak ngo ega dín dém líkdubo. Guys, kalangka tulang éddíko lenye kuji, nolu kindagai, ega dín dokké éddíko tulang lendagji. Odokké aipé dopodag ega díné. Supak guys, ngo yunu podung. Tula dém pori, apu dém mane pori dopomna. Odokké guys, supak ngo kuluk potak, 5-6 minitor pasot dako kugge dungkubo. Odokké guys, kato koyo tulang kamangai, supak éddíko tulang lenkang kuji, odokké ngo alom si líktakbong poriman dém kala. Supak guys, haldi ém sin líkdu. Sé mírsí, aíké mírsí. Odokké sé red chilli powder. Meat masala. Aipé dokan dung guys, nolu sin kala Isor binma pakade, ngo sin kala dudak dém Isore bidubo. Guys, nolu kabegai dupé, tulang ém ngo ajoko pílíkkangai, nolum tulang kankangai. Éddíko tulang lenkang kuji. Odokké supak guys, ngo layo idém molíkdubong. Mojapé ngo edbun gela molíkdung. Kabegai dupé, abor abor pé líktakobong, eddu gela. Kala, mane aipé dokan dung. Lupai lagimabong, ega dín dokkela layo éddíko dopodagji. Ngok video sém kané kídé kinyepé, layo lang, ega dín éddíko dopodagji. Guys, kato éddíko moja usa lungkuji, ngo 5 minitor pasot ngo kadungku. Odokké nolu kabegai dupé, éddíko moja usala duji, odokké adin chising mojapé okaila dung, kangkana dung. Odokké finally guys, supak obo kabong, odokké, supak odokké guys, ngo oying sakdubong. Kato, ega dín dela, layo ja éddíko moja kaji. Dokano ka. Nolu kabegai dupé. Kato. Guys, sé piyaj. Odokké sé bona, guys, ngok item dé. Odokké guys, sé kato, ngo mojapé taste la kabidung dé. Kapé idagji. Odokké guys, ngok item bonainam dém kapé kato nolu comment do jonai bilangka, like panam, share panam, subscribe panam mitpam napé. Bye bye.